haih duqv maaih qangx gapv doic. Hnamv daaih mbuo ih hnoi se maaih camv nyungc gong-bou nyei orqc. Ih hnoi maaih camv nyungc gong-bou nyei. Maaih deix zuqv nzoih, maaih deix zuqv jienv si horngc nyei lui. Hnamv jienv gorngv ih hnoi mbuo daaih zoux leiz-baaix se ndau wuov maaih hnyouv orn-lorqc nyei buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv, o, si horngc, si horngc, dangh mienh zoux leiz-baaix yaac si horngc, si horngc. Dangh mbuo baaux nzung yaac la'guaih setv mueiz si horngc. Dangh mbuo daux gaux setv mueiz yaac si horngc nor maiv zeiz. Hnamv daaih daaih mv hnangv nor lorqc. Mv baac ndau wuov nyei ih hnoi se maaih camv yiemc gong. Buatc ndau wuov maaih deix mbuo nyei jiu-baang mienh ninh mbuo cuotv guoqv yaac duqv nzuonx daaih, nzuonx mv gaengh nzoih mv baac se a'hneiv duqv ndau wuov buangh mbuo jiu-baang mienh dongh cuotv guoqv wuov deix duqv nzuonx daaih. Hnangv nor buatc dorngx dauh mv nangc saa, mbuo mv yiem ninh saa camv norm dorngx, nquaqv camv norm ei nyei. Laengz zingh Tin-Hungh beu jienv mbuo baengh orn nyei mingh baengh orn nyei nzuonx. Liuz aeqv, ziangx naaiv mbuo yaac aengx maaih hitv deix dangh nziex wuov, ninh mbuo aengx porv mengh, mbuo aengx juangc jienv nyanc donx hnaangx weic loz. Ih hnoi benx loz linh caux mbuo zoux leiz-baaix yiem naaiv nqa'haav laai wuov norm leiz-baaix aqv. Liuz aeqv, ziangx liuz bieqc วันอังคาร fai ninh, วันจันทร์ benx วันอังคาร ninh mingh aqv. Nor hitv deix dangh mbuo yaac oix maaih qangx daux gaux weic ninh mbuo. Ih hnoi mbuo oix maaih juangc jienv zoux leiz-baaix orqc. Hnangv nor se gorngv mbuo haih zueiz nor mbuo zueiz, mbuo zueiz ndau wuov nyei hungh hec nyei bun ndau wuov gorngv janx waac nyei mienh lunx mienh duqv faaux daaih caux jienv mbuo juangc zoux leiz-baaix. Mbuo maaih ndau wuov gapv doic gorngv mienh waac caux janx waac nyei leiz-baaix. A'hneiv mbuo juangc jienv daux gaux. Mbuo jiez gorn tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun mbuo maaih nzieqc nzingx hnyouv baaix ceng Ziouv Tin-Hungh ih ndorm. Tin-dorngh Diex, yie mbuo ceng yie mbuo nyei Tin-Hungh. Yie mbuo taaih yie mbuo nyei Tin-Hungh, weic zuqc yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih. Nyungc-nyungc Tin-Hungh zeix daaih nyei weic ceng meih, weic taaih meih. Tin-Hungh zeix fin-mienh yiem tin-dorngh weic ceng Ziouv, taaih Ziouv, buoqc zaangc Ziouv, yaac duqv buonc Ziouv paaiv liuc leiz gong-bou yiem norm baamh gen. Tin-Hungh, meih ganh zuangv jienv meih nyei fangx zeix yie mbuo daaih, oix bun yie mbuo maaih buonc hiuv duqv meih, oix bun yie mbuo maaih buonc zieqv duqv meih, maaih buonc baaix ceng buoqc zaangc meih, mv zeiz buoqc zaangc Tin-Hungh zeix daaih nyei zienh. Ziouv Tin-Hungh aac, ih ndorm yie mbuo gapv doic yiem naaiv, yie mbuo dingc hnyouv daaih baaix ceng buoqc zaangc yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Jouh Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo maaih yietc nyeic maaih nzieqc nzingx nyei baaix ceng Ziouv Tin-Hungh ih ndorm oc. Nyungc-nyungc yie mbuo qiemx zuqc zoux nyei, yie mbuo bangc Ziouv tipv qaqv bun za'eix yaac dorh jauv yie mbuo ceng Ziouv taaih Ziouv dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Baengh orn ndorm. Mbuo hiuv duqv ih hnoi haaix nyungc hnoi nyei fai? Aamen. Zoux leiz-baaix hnoi oc, mv zeiz si horngc nyei hnoi oc. Hitv kuonx naaiv. Laengz zingh aqv. Tov mbuo ih zanc yietc zungv souv sin baaux nzung oc. Tov Ziouv bun Tin-Hungh yiem daaih laanh mienh nyei jauv, Ziouv yaac tengx yie maiv lamh kaux dorngx. Yie nzauh nyei jauv ninh tiuv nzuonx daaih benx zien njien-youh. Kungx Tin-Hungh naaic yiem yie nyei hnyouv. Yesu nduqc dauh oix njoux yie maiv gunv daaih nyei jauv. Tin-Hungh lamh yie gengh aav nyei haic. Kungx Tin-Hungh hnamv yiem yie nyei hnyouv, benx yie duqv njoux. Mbuo zueiz zuoqv zanc taux fongc horc. Mbuo nqimv cing daux gaux. Ziouv, laengz zingh meih en, meih fuqv goux jienv yie mbuo, bun yie mbuo hnoi-hnoi muonz-muonz maaih gaux longc gaux hopv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nzie jienv yie mbuo, yie mbuo dorh ziec meih zanc njiec ndorm norm ziangh hoc yie mbuo oix fongc horc, yie mbuo jangx taux Ziouv nyei en. Yie mbuo laengz zingh meih, yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu mbuox, aamen. Tov ceix lungh zaangc nyei fuqv njiec daaih, dangh buangv nzengc yie mbuo nyei hnyouv. Nyungc-nyungc yie maaih jienv nyei ga'naaiv, yietc zungv Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Dorh ziex Ziouv Yesu nyei en ceix, yie longx hnyouv bouh nzung ceng Ziouv. Yie zoux wuonh yiem la'bieiv gu'nguaaic, dongh zien oix nyei Ziouv Yesu. Yiem loz-hnoi Ziouv tengx taux ih zanc, meih nyei en fih hnangv nziex yie. Tov Ziouv zanc-zanc korv-lienh yie oc, yiem maanc sic tengx yie taux daauh. Yie yangh dorngx Saadaan nyei jauv mingh, Ziouv Yesu daaih lorz njoux yie. Tin-Hungh dongh hnamv mienh nyei gorn-nyuoqc, liouh ninh nziaamv daaih weic njoux yie. Yie qiemx Ziouv Yesu nyei en ceix, weic zuqc ninh siev maengc njoux yie. Tov Ziouv nyei ziepc doz-leiz bieqc daaih, gengh ziangh jienv yiem yie nyei hnyouv. Ziouv zanc-zanc laengz zingh en bun yie, yie yaac yietv maiv longc naaiv en. Yangh naaiv jiex tov fungx yie nyei sin, sueih Ziouv nyei za'eix longc yie. Singx Diex, Singx Dorn yaac caux Singx Lingh, Ziouv zoux bieiv dorh zuangx sai-gorx. Se gorngv Yesu maiv daaih lorz yie, yie zuqc biomv yiem hmuangx gu'nyuoz. Tov korv-lienh yie, tov korv-lienh yie, Yesu maiv hanc maaih tengx duqv. Tov korv-lienh yie, mbuo yietc zungv souv jiez sin baaux nqa'haav laai diuh. Yie se zuiz-mienh yiem naaiv baamh gen, mv baac Ziouv yaac hnamv yie. Yie zoux nyei zuiz caux dangh duqv yie cingx daaih nangh naaiv zoux mingh. Ziouv Yesu Ziouv goux yie, zanc-zanc oix mangc jienv yie, tov Ziouv bun qaqv yie, zoux gan jienv Ziouv mingh. Tov Ziouv ganh caux yie zuov jienv yie nyei qiex jiouv. Yie nyei buoz zaux zoux jienv dongh mingh, aengx yie nyei hnyouv ceng Ziouv. Yie nyei m'zing mangc Ziouv zaangc jaax, sienx gorngv yie hnamv haic Ziouv. Ziouv Yesu Ziouv goux yie, zanc-zanc oix mangc jienv yie. Tov Ziouv bun qaqv yie, zoux gan jienv Ziouv mingh. Tov Ziouv ganh caux yie zuov jienv yie nyei qiex jiouv. Maaih haaix dauh haih feix hnangv duqv Ziouv yiem naaiv lungh ndiev maiv maaih. Maaih haaix dauh haih feix daaih weic mbuo cuotv liuz mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv Yesu Ziouv goux yie, zanc-zanc oix mangc jienv yie. Tov Ziouv bun qaqv yie, zoux gan jienv Ziouv mingh. Tov Ziouv ganh caux yie zuov jienv yie nyei qiex jiouv. Laengz zingh oc, zueiz jiex. Baengh orn ndorm bun mbuo yietc zungv. Aengx gorngv nzunc mbuo buangh doic nyei waac. Good morning to those of you who are joining us first time. If you are a first timer, we welcome you. If you are not the first timer, we also welcome yiem. As you guys are joining us, we're having a combined service today. Our brother Lo is sitting in the back. His wife is in the hospital. We send our thoughts and our prayers to Nai as she's being treated in the hospital. But for those of us who are here, let's prepare our hearts, our minds to learn God's word and be encouraged, energized, and blessed by God's word. Longc hnyouv duqv zipv mbuo mienh muoz-doic ih ndorm daaih caux jienv buoqc zaangc baaix ceng Ziouv Tin-Hungh. Ih ndorm nyei ndau wuov zunh doz waac se borqv jienv jiex daaih wuov nzunc yie gorngv taux mbuo yiem puix yiem horpc Tin-Hungh heuc daaih nyei mienh. So the sermon today is a continuation from the last time that I preached about God has called us to live our new way or our new life. So we are to live in our new way. Seng buatc nyei. O, laengz zingh. Laengz zingh mbuo oix zuqc ndau wuov nyei keep yie on yie nyei toes, yie ndau wuov mongc ndongv henv haic. Hnangv nor mbuo daux gaux weic fu'jueiv ndaangc buatc ndau wuov nyei PowerPoint gaengh cuotv mv zoux haaix nyungc ni, mbuo zuqc maaih reason nyei. Okay, here comes the preacher boys, the first one, jumping, leaping his way up here. Ndau wuov yietc zungv Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv. All those of you who are having Sunday school this morning, please come on up, boys, girls. We're going to pray for you guys and send you off to Sunday school classes. You are the church armies. You are Christ's young armies. All right, young soldiers. We're going to pray for you guys. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo buatc mv deix dorn mv deix sieqv nyei maengc gengh nzueic haic, weic zuqc Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih nzueic gau. Ninh mbuo nyei hnyouv yaac zingx gau. Ninh mbuo oix haaix nyungc hnamv haaix nyungc ninh mbuo yaac mv bingx domh mienh yaac gorngv zaqc nyei mbuox. Buatc ninh mbuo qiemx zuqc hoqc hiuv nyei jauv gengh maaih camv nyei yiem ninh mbuo nyei maengc weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv lunx, nqorngv-famv hoqc hiuv nyei jauv lunx. Tov Tin-Hungh bun Ziouv nyei waac ih ndorm douc njiec yiem fin-saeng nyei nzuih, njaaux nyei Ging-Sou waac dorh ninh mbuo bieqc hnyouv nyei jauv, bun ninh mbuo duqv zipv zien leiz ndo ndo nyei zanc yiem ninh mbuo nyei hnyouv, taux ninh mbuo hlo daaih mv gunv buangh zuqc haaix nyungc jaav nyei njaaux fai la'nyauv nyei sic, bun ninh mbuo haih dorh Ziouv nyei waac daaih benx gorn-ndoqv yiem horpc yiem puix Ziouv Tin-Hungh oc. Tov Ziouv Tin-Hungh fih hnangv nyei tengx jienv fin-saeng maaih cong-mengh maaih noic, yaac maaih za'eix longx nyei tengx deix fu'jueiv bieqc hnyouv Ziouv nyei zien leiz. Ceng Ziouv taaih Ziouv, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih ndorm duqv buatc mbuo nyei jiu-baang mienh dongh cuotv guoqv wuov deix duqv nzuonx daaih nor, hnamv jienv gorngv bieqc wuov norm leiz-baaix ninh mbuo oix taan deix taux ninh mbuo nyei gong. Gorngv mienh muoz-doic oix ndau wuov buatc deix taux ninh mbuo zoux nyei gong fai duqv zipv nyei jauv, bieqc wuov norm leiz-baaix mbuo mangc caux muangx ninh mbuo taan nyei gong. Mbuo mienh waac, mbuo mienh waac benx yietc joux jiu tong waac. Mbuo yietv buangh mienh, buangh mienh, mienh muoz, mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo benx sienx Tin-Hungh mienh fai mv zeiz sienx Tin-Hungh mienh nor, mbuo maaih joux waac dongh wuov mbuo oix louc naaic. Gorngv mbuo hnangv nor longc mv joux waac naaic nor mv nangc dorngc mienh. Se gorngv mbuo mv naaic, mbuo longc waac mv horpc nor, mbuo naaic nor ninh mbuo haiz mv kuh yiem hnyouv fai m'nziex haih dorngc zuqc ninh mbuo. Yietc joux waac naaic yie oix louc longc maac se mbuo buangh zuqc dongh wuov mienh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh fai mv sienx, mbuo naaic gaax ninh mbuo, meih yangh siang-jauv fai loz-jauv nyei mienh? Mbuo hnangv nor naaic, meih yangh siang-jauv fai loz-jauv nyei mienh? Maaih deix nor mbuo naaic gorngv mbuo corc zaangc mienv fai? Maaih deix se hnangv nor naaic. Maaih deix mbuo sienx Yesu fai? Maaih deix hnangv nor naaic. Mv baac benx ndau wuov mbu'ndongx hoc nyei waac, benx zingx horngz nyei waac, mbuo gorngv daaih mv dorngc mienh nor, mbuo longc ndau wuov nyei hlang nyei waac, dongh wuov taaih ginx nyei waac nor, mbuo gorngv meih yangh siang-jauv fai loz-jauv nyei mienh. This is a way that Mien people try to find out whether the person that we do not know much about his or her life, whether that person is a Christian or non-Christians. So there's a formal questions. There's a political right question that we can ask to find out whether someone is a Christian or non-Christians. And we normally ask, are you walking in the old way or in the new way? And if they are still worshiping the old religion, then they would tell us. If they are Christian, then they would tell us. So the same questions goes with all of us today. Yie aengx dorh mv joux waac daaih naaic taux mbuo yietc zungv. Meih yangh siang-jauv fai loz-jauv nyei mienh? Meih yangh ziangh jauv fai loz-jauv nyei mienh? Yie aengx dorh mv joux waac daaih naaic taux mbuo yiem naaiv nyei mienh. Nduov nyei, mbuo mangc loz-jauv. Loz-jauv se yiem zaaix bung wuov, mangc gaax maaih haaix nyungc benx cuotv yiem loz-jauv yiem mbuo nyei maengc. Aqc gau, maaih sic, maaih la'nyauv, maaih nduov wuov ndorm zinh nziouv hmuangx gamh nziex mienv, gamh nziex mienv, gamh nziex mienv, gamh nziex mienv. Mingh haaix yaac kungx nza'heix zoux dorngc mienv, zoux dorngc mienv, zoux dorngc mienv. Nza'heix mienv muoqv mbuo, nza'heix mienv zoux hoic bun mbuo haih benx baengc. Maaih sic maaih la'nyauv nyei jauv camv gau yiem loz-jauv. Mbuo yiem naaiv nyei mienh, mbuo dauh dauh duqv seix liuz mueic aqv, mbuo hiuv duqv gorngv yangh loz-jauv naaic ndongc haaix aqc, ndongc haaix kouv bun mbuo. Ziex dauh mbuo biaux mienv, biaux sic, biaux camv gau weic nduov wuov mbuo nyei kouv nyei maengc. Liuz siang-jauv benx yietc nyungc dongh mbuo maaih deix yangh duqv guenx, maaih deix corc yangh maiv gaengh guenx. Nor yie oix dorh mbuo daaih mangc taux, mangc gaax mbuo benx yangh siang-jauv fai loz-jauv nyei mienh. Mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo. For those of you who would like to read in your own Bible, you're welcome to do so. The text for today is from the book of Ephesians, chapter 4, verse 22 to 24. Mbuo mangc Ging-Sou yiem E^fe^so da'4 zaang 22 mingh taux 24. Ging-Sou gorngv, oix zuqc guangc nqoi ganh nyei loz-maengc. Nduov wuov Gikc waac gorngv taux guangc nqoi naaic hnangv wuov jaiv nqoi mbuo nyei lui. Jaiv nqoi mbuo nyei lui, dongh wuov la'hlopv nyei lui, nduov wuov nyei zueiz haic nyei lui wuov. Gikc waac ninh maaih eix leiz taux gorngv jaiv nqoi, jaiv nqoi mbuo nyei lui. Nor mbuo mangc jienv mingh. Oix zuqc guangc nqoi ganh nyei loz-maengc, dongh bun meih yiem hnangv zinh ndaangc meih mbuo yiem wuov nyungc loz-maengc. Meih mbuo nyei loz-maengc zuqc nduov ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, manc-manc ziouc waaic nzengc mi'aqv. 23, oix zuqc bun Tin-Hungh goiv meih mbuo nyei hnyouv, yienc meih mbuo nyei eix benx siang nyei daaih, yaac oix zuqc duqv siang-maengc. Naaiv nyungc maengc Tin-Hungh zeix daaih zuangv ninh ganh bun meih mbuo ziouc zien-zien nyei zoux duqv horpc yaac cing-nzengc nyei. Mbuo yangh loz-jauv, mbuo maaih loz-maengc. Mbuo yangh siang-jauv, mbuo ziouc maaih siang-maengc. Yie dorh mbuo mangc norm fangx, mbuo caux jienv yie mangc norm fangx. Loz-jauv, loz-maengc. Let us concentrate on this picture here, this image. You see a river. From the beginning of the river, it's pretty muddy. It's a muddy river, which represents our old life, which represent our old life before we knew Christ, before we have Jesus change our life. We all walking in the old way, muddy way. We think in sinful way. We walk in a sinful way. We see, we listen. There are so many things that we do, but pretty much we're governed by our old lifestyle. It comes to a certain point where we come to know Jesus. This is the dividing point of our life. As this river portrays, we all came from muddy road, muddy river. Only when we come to the cross, that's when we can determine whether we want to continue to flow in a muddy river or we want to change direction into a new life, new directions. Mbuo mouz dauh mienh nyei maengc hnangv diuh ndoqv nor. Mbuo jiez gorn daaih dauh dauh nyei ndau wuov ziangh maengc daaih mv sung maiv cing, maiv sung maiv cing weic zuiz gunv jienv mbuo, maiv sung maiv cing weic mbuo maiv hiuv duqv zien leiz, maiv sung maiv cing weic mbuo muangx Saadaan nyei za'eix, muangx naaiv seix zaangc nyei jauv gunv jienv mbuo. Zoux bun mbuo daaih hnangv diuh ndoqv nor, mbuo nyei ndoqc nyuonh, dauh dauh nyei ndoqc nyuonh daaih hnangv nor la'hlopv, weic zuqc mbuo benx zuiz nyei gorn-buonv. Mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv zoux zuiz liuz aqv, yiem naaic daaih zuiz daaih linh jienv taux mbuo ih zanc. Zuov taux mbuo buangh Ziouv Yesu, zuov taux mbuo bieqc hnyouv ziepc nzaangc jaax, zuov taux mbuo gengh duqv mingh taux ziepc nzaangc jaax ndau wuov ga'ndiev liuz aqv, naaic norm qangx mbuo haih dingc hnyouv gorngv mbuo oix mingh haaix bung. Mbuo aengx oix gan jienv ndau wuov mbuo nyei loz-ndoqv wuov diuh jauv wuom nqoi yangh nyei mingh fai mbuo oix dingc hnyouv daaih mingh yangh siang-jauv. Meih benx yangh loz-jauv nyei mienh fai meih benx yangh siang-jauv nyei mienh? Taux ziangh hoc bun mbuo oix zuqc dingc hiuv duqv gorngv mbuo yangh haaix nyungc jauv nyei mienh liuz aqv, mbuo nyei wuom liouc gan haaix mingh, mbuo nyei ndoqv dorh mbuo gan haaix mingh. Yie dorh mbuo mangc deix taux ndau wuov, se gorngv mienh muoz mangc mv kuaaiv fangx nor, mv kuaaiv fangx tengx mbuo bieqc hnyouv camv haic nyei. If you look at this picture, this is not a set up, make up picture. This is a real life situation. It will represent very well on what Jesus has told his disciple and all his followers to do. A lot of us, we have so many excuses. Mbuo maaih jaiv sin nyei waac. We have so many excuses about living in our new life or living, continue to live in our old life. Mbuo maaih jaiv sin nyei waac camv gau. Ih jaax hnoi mbuo maaih deix mienh oix ndau wuov mbuo heuc ninh mbuo sienx Tin-Hungh, ninh mbuo lorz dorngx jaiv sin camv gau. Yie oix zuqc zuov dangh yie nyei ndau wuov die maa daic mingh cingx daaih bun, cingx daaih sienx, weic zuqc domh mienh diex maac ninh mbuo mv bun sienx. Zuov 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 domh mienh diex maac daic mingh yaac maiv sienx. Oix zuqc zuov ong-gux, zuov ong-gux daic mingh yaac maiv sienx. Oix zuqc zuov yie nyei gorx. Mbuo maaih jaiv sin nyei waac camv gau zoux bun mbuo ih jaax hnoi maiv daaih yangh siang-jauv. Maaih jaiv sin nyei waac camv haic bun mbuo ih jaax hnoi nyei mienh kungx ndau wuov nyei lorz nyungc gorngv, lorz wuov nyungc gorngv, zoux bun mbuo ziex dauh piatv tin-dorngh. Mbuo maaih jaiv sin nyei waac camv gau, pienx zuqc mbuo nyei ziangh hoc, pienx zuqc mbuo nyei qangx, bun mbuo piatv tin-dorngh camv haic, weic mbuo maaih jaiv sin nyei waac camv haic. The excuses that we have in our life has stopped so many people, has prevented so many people from going to heaven. They waited, they waited. I need to wait for my so and so to give me the permission to become Christians. I need to get my life straight before I can become Christians. I need to get this, I need to have this, I need to have that before I would surrender my life to God. We have so many excuses today by choosing not to walk in the new life. We continue to flow in the same muddy river. So one suggestion is to stop making excuses in walking in our new life. Number two, stop our old destructive habits. All of us, we have habits. We have habits that we need to stop, that we need to literally change the old habits. There are so many habits that we have developed over the years, and we continue to walk in that pattern. Many of the habits that we developed, they stopped us from growing in Christ. They stopped us from walking in our new life. Many of us become so comfortable in the old nature and we refuse to change because changes cause discomfort. Maaih mienh camv haic guenx, zoux guenx liuz za'naaic haiz maiv haih tiuv aqv. Dongh wuov mbuo bieqc guoqv cuotv guoqv nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei. Ndau wuov mbuo tiuv ziangh hoc mbuo yiem naaiv mingh taux ganh norm deic-bung nor, mbuo zuqc liemh zeih naaic ziangh hoc tiuv maiv guenx, mbuo bueix yaac maiv haih njormh. Taux horpc zuqc njormh nyei ziangh hoc yaac maiv haih njormh, horpc zuqc nyie nyei ziangh hoc yaac oix njormh. Mbuo Mbuo yietv suiv dorngx mbuo longc buo norm leiz-baaix, meih yiem dingc yietc norm dorngx buo norm leiz-baaix liuz aeqv, meih nyei m'nqorngv-famv jiez gorn guenx wuov norm dorngx nyei ziangh hoc mi'aqv. Haaix nyungc meih zoux jienv mingh, zoux jienv mingh, zoux jienv mingh, yiem buo norm leiz-baaix mingh liuz nor, meih jiez gorn guenx jienv, guenx jienv mingh aqv. Hnangv naaic maaih ziex nyungc mbuo zoux gau guenx mingh liuz aeqv, tiuv ninh aqc. Jiex daaih mbuo longc ziangh hoc mv zeiz yietc hlaax baav nyeic, mbuo longc ziex hnyangx nyei zoux nyei jauv, liemh zeih oix tiuv daaih zoux longx ninh aqc mi'aqv. Weic zuqc mbuo guenx ndo wuov loz nyei jauv mingh, m'nqorngv-famv ninh jangx duqv hnangv wuov, m'nqorngv-famv buih hnangv wuov, sin zaangc ziouc ei jienv wuov zoux. Hnangv naaic mbuo oix zuqc dingh njiec dongh wuov mbuo zoux guenx nyei haaix nyungc waaic sic, dongh wuov laanh zuqc jienv bun mbuo maiv haih yangh siang-jauv fai maiv haih gan siang-jauv mingh wuov, mbuo oix zuqc dingh njiec mbuo zoux guenx nyei jauv. Da'faam nyungc, dingh njiec bingx zuiz nyei eix. Bingx zuiz nyei eix, mbuo mangc mv kuaaiv fangx naaiv. Wuov mv kuaaiv fangx biux mengh taux dauh janx, ninh nyei ga'nyiec wuov deix lui-hlopv mingh, maiv jaiv nzox, aengx zorqv ganh deix daaih zuqv buang jienv. Liuz aeqv, da'nyeic deix lui-hlopv mingh, maiv jaiv nzox, aengx zorqv da'faam deix daaih zuqv buang jienv. Aeqv, kungx zuqv buang, zuqv buang, zuqv buang gau, mangc gaax ninh zuqv mbu'ziex yiemc lorh-houx, ninh ndongc haaix hniev, ndongc haaix kouv. Mv deix lui naaiv ndongc haaix hniev bun ninh, benx yietc norm domh ga'naaiv-buix bun ninh, weic ninh maiv kangv jaiv cuotv gu'nyuoz wuov deix, aeqv, jaav lapv, jaa bieqc, jaa bieqc, bingx zuiz, bingx zuiz hnangv dauh janx zuqv nyei lui maaih nyei eix leiz nor. So the picture that we see here, it represents instead of dealing with our sins, instead of repenting of our sins or destructive habits, this man, instead of taking out the layer of shirt that is dirty, instead of taking it out, wash it, and then wear again, he keeps on adding more layers and more layers to cover it up. So the clothes inside gets dirty. Instead of taking it out, wash it and wear again, he covers himself up with another layer, another layer, another layer. This is how we hide sins. When we hide our sins, instead of dealing it head on, instead of going to Christ, we hide our sins. And eventually, we are the ones becomes victimized. We victimize ourselves by hiding any destructive habits. Some of these habits are very common, very common. Maaih ziex nyungc ndo wuov nyei dongh mbuo zoux guenx nyei jauv. We talk about homeless people. There are so many homeless people, and many of them, because of their destructive habits, they have developed certain habits that is so hard to break. I have shared this before. I will share shortly again. In one of my classes, I asked the students to actually go out and talk to some of the homeless people, interview them, find out why they become homeless, why they are homeless. And surprisingly, some of the students, they interviewed the homeless people, discovered that they have so many bad things that happen in their lives, and now they become so comfortable that they will refuse to change. Some of these people, they were offered many services and they refuse to change. They get so comfortable, it becomes a habit, and they just cannot change. As we know, today's, the government built new homes, brand new apartments, and they rented so many hotels and motels for the homeless people to live in. None of them choose to live in. Why? Because they have to give up their old habits. They have to follow the rules. They have to follow a certain procedure. And they would not give up their old habits Because it's very comfortable. Many of the houses, hotels, motels that are being bought by King County, they just sit there empty because no homeless people would want to live in. They do not want to give up their old habits. They do not want to make changes. Ih jaax hnoi mbuo buatc ndo wuov maaih mienh benx guangc guonx mienh fai yiem laangh horngc nyei mienh, ninh mbuo guenx mi'aqv, yiem gau guenx mingh. Liuz oix ninh mbuo tiuv, ninh mbuo mv tiuv. Ninh mbuo domh mienh diex maac, muoz-doic cien-ceqv, maaih ziex dauh mingh taux wuov mingh mbuox ninh mbuo, nzuonx aqv, nzuonx daaih caux yie mbuo yiem, nzuonx daaih yienc nzengc lui-houx, nzaaux nzengc sin, tiuv meih nyei maengc. Mv maaih haaix dauh oix zoux weic zuqc guenx mi'aqv, benx guenx mi'aqv. Hungh jaa ndo wuov oix liuc leiz ndo wuov nyei yiem laangh horngc nyei mienh maaiz biauv, gomv biauv camv-camv nyei, maaiz hotel maaiz motel daaih ndui-ndui nyei, ziex qongx longx gau siang gau, bun naaiv ndo wuov nyei homeless nyei janx mingh yiem, mv maaih yietc dauh laengz mingh bieqc mingh yiem. Weic haaix diuc? Meih mbuo bieqc daaih yiem, meih mbuo oix zuqc ei leiz, meih mbuo oix zuqc guangc diuv, oix zuqc guangc in, oix zuqc guangc nzengc meih mbuo zoux la'hlopv nyei jauv, oix zuqc ei jienv leiz. Mv maaih yietc dauh oix gan hungh jaa nyei leiz. Liuz laengz benx guangc guonx mienh, laengz benx ndo wuov nyei yiem horngc zaangc nyei mienh. Mbuo zoux guenx liuz maiv oix tiuv, maiv kangv tiuv. Maaih deix oix tiuv yaac aqc duqv tiuv gau, mv zeiz hungh hec tiuv. Maaih deix mbuo zoux guenx nyei jauv, hungh hec guenx gau nyei jauv, haaix dauh yaac oix douh siepv duqv, siepv duqv mbienc duqv, siepv duqv mbienc. Mienh ndouv zinh oix hungh hec duqv siepv, mv zuqc bieqc, bieqc mingh gaanv jienv ndouv dangh ziouc duqv aqv. Benx yietc nyungc mbuo zoux guenx nyei jauv. This is one of the habits. Some people have developed a certain habit that's so hard to break. Let me take you guys to some thinking points. Yie dorh mbuo hnamv taux mv joux waac. What is casino stands for? Casino naaic ninh gorngv ninh maaih haaix nyungc eix leiz? Casino. Se gorngv mbuo mv duqv hnamv taux mv deix, I'm going to unveil, let you guys understand what the word casino means. Dongh wuov mbuo mv hiuv duqv gorngv casino maaih eix leiz, ih hnoi yie oix bun mbuo hiuv duqv taux ninh nyei zien eix leiz, zien nyungc zeiv gorngv taux casino. Mangc oc, casino, liuz mbuo mbuox jienv mbuo, cash in, no out. Casino, cash in, but no out. So meaning, you can put in your cash, but you're not gonna get it out. You're not gonna get any cash out. So they tell you openly, casino, cash in, but no out. If that's the case, why would people continue to put cash in knowing that you're not gonna get anything out? Casino maaih eix leiz taux gorngv dapv bieqc duqv nyei, mv baac meih mv duqv cuotv. Ninh mbuox ziangx meih mi'aqv, cash in, but no out. Se gorngv mingh ndouv casino nyei mienh duqv nyaanh nor, yietc zungv butv zoih nzengc mi'aqv. Mbuo maiv dauh zuqc zoux gong aqv. Maiv dauh zuqc zoux gong aqv. Dapv bieqc duqv ziangh ndui, dapv bieqc duqv ziangh ndui, dapv bieqc duqv ziangh ndui nyei naaic, butv zoih nzengc mi'aqv. Tengx mbuo bieqc hnyouv Saadaan nyei za'eix hnangv nor, nduov mbuo bieqc. Mbuo mienh waac maaih joux gorngv hnangv nor, casino naaic, hlo gau, nzueic gau, ga'sie njeiv njeiv nyei. Mbuo mienh waac maaih joux waac gorngv, yiem go mangc lienh lienh, taux fatv haih, laengz zingh, taux fatv haih naqv mienh. Casino yiem go mangc lienh lienh nyei, ga'sie njeiv njeiv nyei, nzueic gau, dang njaaux njaaux nyei, mingh taux fatv mbu'ziex dauh naqv nzengc, mbu'ziex dauh bieqc nzengc daaih naqv nzengc, meih nyei nyaanh maaih mbu'ziex ninh naqv njang nzengc, naqv njang nzengc. Casino yiem go mangc lienh lienh, taux fatv naqv mienh. Ninh zungv mbuox ziangx meih mi'aqv, meih nyei nyaanh dorh mbu'ziex daaih wuov gunv dapv bieqc dapv bieqc oc, mv baac meih mv duqv cuotv. Zoux haaix nyungc yaac mingh ndouv. Ninh zungv mbuox ziangx mbuo nyei aqv. Mbuo nyei loz-maengc. Yie dorh mbuo daaih samx taux mbuo nyei loz-maengc. Mbuo dauh dauh mienh nyei loz-maengc m'daaih mv nzengc. Mbuo dauh dauh m'daaih gan jienv mv diuh ndau wuov la'hlopv nyei ndoqv cuotv. Taux wuov norm dorngx liuz aeqv, mbuo maaih deix tiuv aqv. Maaih deix tiuv bieqc siang-maengc wuov bung aqv, mv baac corc maaih camv haic aengx gan jienv loz-maengc mingh. This river here become a very important dividing point. The world, every day, the world follow the muddy road. Few make the choice to change their life. Maaih camv haic, maaih camv haic gan jienv loz-maengc mingh, gan jienv loz-ndoqv mingh. Mbuo mangc wuov norm dorngx kuing naaiv. This is what I call the common ground. This is the common ground right here. So many people flow with the muddy river. This is the common ground. This is a turning point. Very few people would look at the cross and make a major turning point of their life. Turn to a new life. Follow the clear living water. Many people go in and out, in and out. This is a common ground. Even those who are Christians, some decided to follow Christ, give their life to God. They flow down this new clear water, and they go back and forth, back and forth, back and forth. So many Christians are right here, floating in this area, because that's our common ground. That is a common ground. So many Christians refuse to flow down that clear water. They go a couple miles and they think about their old habits. They think about their old friends. They think about so many things that they used to do, that they enjoy. They come back. They flow down a couple miles and then they come back. They flow down a couple miles and they come back. So many Christians are being in this common ground because that's where we find funs. That's where all the fun activities are. So many Christians refuse to continue to flow down this river. They go, come back. They go, come back. Mbuo Giduc mienh maaih camv haic. Yiem jienv dongh ih zanc yie heuc common ground kuing jienv siqv naaiv. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih horpc zuqc yangh siang-maengc aqv, yangh siang-jauv aqv, mv baac mingh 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 aengx daaux nqaang, mingh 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 aengx daaux nqaang. Sienx Tin-Hungh daaih mingh mingh lauh lauh aengx daaux nqaang hopv diuv, aengx daaux nqaang ndouv zinh, aengx daaux nqaang nziaauc, aengx daaux nqaang ceux, aengx daaux nqaang mingh mborh, aengx daaux nqaang mingh zoux ziex nyungc ziex nyungc nyei, weic zuqc mbuo nyei doic yiem wuov, muonh nyei jauv yiem wuov, nauc nyitc yiem wuov, njien-youh yiem wuov, orn-lorqc yiem wuov. Se gorngv mbuo baeng zaqc naaiv njiec wuov ndiev nor, ninh mv maaih wuov deix muonh nyei jauv, ninh mv maaih wuov deix jorm nyei jauv, ninh mv maaih wuov deix mueiz mi'aqv. Ziex dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh sienx Tin-Hungh daaih mingh mingh aengx daaux nqaang, mingh mingh aengx daaux nqaang, guinh yiem zanc mv deix dorngx hnangv. Maiv haih mingh duqv go. Weic mbuo maiv haih guangc mbuo nyei loz-maengc. Weic mbuo guangc mv duqv mbuo nyei loz-maengc. Weic mbuo maiv oix guangc mbuo nyei loz-maengc. Mingh mingh haaix ndoqc aengx daaux nqaang. Mingh mingh haaix ndoqc aengx daaux nqaang. Mingh mingh haaix mv maaih mueiz aengx daaux nqaang. Mbuo Giduc mienh camv haic yiem norm dorngx. Yaac aengx maaih deix sienx, maaih deix mbuo mienh, oix ndo wuov nyei butv baengc daaih, ndo wuov nyei oix mbuo daux gaux bun ninh mbuo, zaangc mienv kouv haic, sipv mienv sipv sipv yaac mv longx, daaih lorz sienx Tin-Hungh nyei mienh daux gaux, daaih lorz jiu-baang daux gaux, daaih aqv, daaih aqv, mbuo daux gaux bun ninh mbuo baengc longx mingh, ninh mbuo mingh mingh ih zanc hnoi aengx daaux nqaang, mingh mingh ih zanc hnoi mienv hoic ninh mbuo aengx daaux nqaang. Yie ganh duqv tengx ziex dauh mbuo mv gaengh sienx nyei mienh daux gaux bun ninh mbuo. Ndo wuov nyei ninh mbuo gorngv, aav, daux gaux bun yie mbuo nyei baengc longx nor yie mbuo sienx aqv. Daaih yiem wuov norm kuing wuov mbuo daux gaux bun ninh mbuo, ninh mbuo baengc longx mingh. Mingh mi'aqv. Mingh mi'aqv. Mv buatc sienx Tin-Hungh. Dinh hnoi mienv nyauv ninh mbuo, ninh mbuo aengx daaux nqaang. Ni, dongh norm dorngx naaiv mbuo common ground, mbuo yiem norm dorngx camv jiex ih zanc. Camv jiex. Mv sienx nyei mienh yaac buatc Tin-Hungh nyei qaqv, oix daaih lorz Tin-Hungh tengx nyei. Sienx liuz nyei mienh mingh mingh go deix, jangx taux loz-maengc, jangx taux loz-doic, aengx daaux nqaang, aengx daaux nqaang. Maaih camv haic. Yiem jienv dongh yie kuing norm dorngx. Ging-Sou mbuox mbuo, Ging-Sou mbuox mbuo yiem Matv^taai 7 zaang 13 taux 14 yiemc. We're going to read from Matthew chapter 7, verse 13 to 14. Ging-Sou gorngv, ndo wuov nyei, mbuo aav dangh aengx gorngv mbuo nyei gouv borqv mienh oc, ih zanc mv gorngv oc. Oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh, weic zuqc dorh mienh mingh zuqc mietc wuov dauh gaengh jangv nyei, jauv yaac kuh yangh nyei. Yangh wuov diuh jauv nyei mienh yaac camv haic. Mbuo haiz yie doqc Ging-Sou yie tor qiex daaih maaih eix leiz ganh nyungc deix nyei haac. Se gorngv mbuo mv tor qiex nor ninh eix leiz ganh nyungc oc. Mv baac bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh gaengh se hepc nyei, jauv yaac aqc duqv yangh nyei. Lorz buatc wuov diuh jauv yangh nyei mienh zoqc nyei. Ni, mbuo mienh yiem Washington Saengv maaih 4000 nyei dorngx. Camv deix zoqc deix. Yiem Washington Saengv 4500 nyei dorngx. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh maaih mbu'ziex dauh? Mbuo mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo cou-cou nor gorngv 35, ndo wuov nyei cin mingh lorz 40,000, cou-cou nor gorngv. Mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh mienh yiem Meiv Guoqv, ei fin-saeng die nyei daan, dongh jiex liuz wuom nyei leiz gan Yesu nyei mienh wuov deix 5000 nyei dorngx hnangv. Mienh muoz, jauv kuh yangh, jauv jangv nyei dorngx haaix dauh yaac oix mingh, weic zuqc maaih jorm maaih nauc nyitc yiem wuov. Mv baac gan Yesu jauv hepc gau. Mbuo oix zuqc guangc naaiv nyungc guangc wuov nyungc, simv nyungc simv wuov nyungc. Mienh maiv haih simv, mienh maiv haih guangc. We are so used to walking in the broad road because it's fun. It's full of excitements. And people like to walk on the broad road. But that's not the safest road for us to walk in. From the book of Galatians, chapter 5, verse 24 to 25, we're going to read. I will only read in Mien. The rest of you, you can read in English. Gaa^laa^tie 5 zaang 24 taux 25 mbuox mbuo gorngv, za'gengh zoux Giduc Yesu nyei mienh wuov deix, za'gengh zoux Giduc Yesu nyei mienh wuov deix. Naaiv mv zeiz gorngv nzengc bun yietc zungv jiu-baang mienh. Horpc zuqc zeiz nzengc bun jiu-baang mienh, mv baac dongh za'gengh zeiz, za'gengh zoux Giduc Yesu nyei mienh wuov deix. Mangc gaax naaiv gorngv zuqc mbuo mbu'ziex dauh. Za'gengh zoux Giduc Yesu nyei mienh wuov deix zorqv ninh mbuo baamh mienh nyei eix, dongh ninh mbuo nyei hnyouv oix zoux nyei caux hnyouv hanc zoux nyei, yietc zungv ding liuz ziepc nzaangc jaax mi'aqv. Mbuo kaux Singx Lingh ziangh jienv ziouc oix zuqc bun Singx Lingh dorh mbuo. Mbuo dauh dauh, se gorngv mbuo za'gengh benx mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo nyei loz-maengc, mbuo nyei loz-eix waaic nyei jauv wuov, mbuo za'gengh duqv ndo wuov mingh ding ziepc nzaangc jaax nyei fai? Mbuo za'gengh duqv zorqv mingh ding jienv ziepc nzaangc jaax nyei fai? Maaih deix sienx Tin-Hungh hnangv, mv baac mv zorqv ninh mbuo nyei yietc zungv loz-maengc ding ziepc nzaangc jaax. Maaih mienh sienx Tin-Hungh oix duqv benefit, duqv Tin-Hungh tengx, duqv Tin-Hungh hnamv, duqv Tin-Hungh guangc zuiz, duqv Tin-Hungh tengx, duqv Tin-Hungh tengx hnangv. Maaih mienh sienx Yesu oix duqv ndo wuov Tin-Hungh nyei benefit, duqv jiu-baang nyei benefit hnangv. Mv za'gengh zorqv nyungc-nyungc ninh mbuo nyei loz-maengc ding ziepc nzaangc jaax. Now, here it says, those who belongs to Christ. It doesn't talk about all Christians, because there are so many people who claim to be Christians. The Bible does, it makes it very clear, only those who belong to Christ. Are you one of them? Are you one of them? Only those who truly belong to Christ have crucified their flesh with its passions, and desires. So basically, if you are a true believer, if you are a true worshiper of Christ, all your sinful habits, all your old lifestyle should be crucified with Christ. It should not continue to govern your life today. It should not continue to master your life today. But if not, on the reverse side is, you're not true Christians. So if anyone continues to live his or her old lifestyle, according to this, you are not truly belong to Jesus. If so, you would have given up those behavior. If so, all those sinful nature should have been crucified with Christ on the cross. Romans 6, chapter 6, verse 6 tells us this. Lomaa 6 zaang 6 yiemc mbuox mbuo gorngv, mbuo yaac hiuv duqv mbuo nyei loz-hnyouv zuqc caux Giduc ding wuov ziepc nzaangc jaax weic bun baamz zuiz nyei hnyouv zuqc mietc. Mbuo yaac maiv zuqc aengx zoux zuiz nyei nouh. Cing gau, cing gau. It's so clear. It's so clear. Romans 6, chapter 6, verse 6 tells us, "For we know that our old self, our old sinful man, our old sinful women, was crucified with him, Christ Jesus, so that the body that was ruled by sin may be done away, that we should no longer be slaves to sins. If anyone still lives his or her old way, old lifestyle, then basically it means we are slaves to sins. We are slaves to sins. Ging-Sou mbuox mbuo, mbuo yaac hiuv duqv mbuo nyei loz-hnyouv, mbuo nyei loz-hnyouv, mbuo nyei loz-maengc, mbuo nyei loz-eix duqv caux Giduc Yesu ding liuz ziepc nzaangc jaax weic bun baamz zuiz nyei hnyouv zuqc mietc. Se gorngv mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc, mbuo za'gengh buangv hnyouv buangv eix nyei sienx, mbuo nyei loz-hnyouv loz-maengc ding yiem ziepc nzaangc jaax mi'aqv. Dongh mbuo jiex wuom nyei leiz, mbuo caux Yesu juangc daic yiem loz-maengc, juangc biopv yiem loz-maengc, aengx nangh daaih yiem siang-maengc. Liuz aeqv, mbuo maiv aengx zoux jienv deix jauv mingh aqv. Sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv aengx zoux jienv loz-maengc loz-jauv mbuo zoux nyei sic wuov, maiv ei jienv naaic zoux jienv mingh aqv. Se gorngv mbuo daaih guangc mv ndutv, mbuo daaih ei jienv naaic zoux jienv mingh, bun cing gorngv meih daaih maiv duqv guangc meih nyei loz-maengc, meih daaih mv duqv zorqv meih nyei loz-maengc, loz-hnyouv, loz-eix ding yiem ziepc nzaangc jaax. Meih jiex wuom nyei leiz baeqc baeqc zoux hnangv. Meih mv za'gengh ziangh zien, meih maiv ziepc zuoqv nyei, dorng jienv mienh camv, dorng jienv Tin-Hungh, dorng jienv fin-mienh, guangc loz-maengc, oix duqv zipv siang-maengc. Mbuo zoux nduov mbuo ganh mi'aqv. Mbuo nduov mv zuqc Tin-Hungh, Tin-Hungh maiv maaih dauh haih nduov duqv zuqc ninh, mv baac ziex nzunc mbuo nduov zuqc mbuo ganh mi'aqv. Yie dorh mbuo setv, se gorngv meih benx yangh siang-jauv nyei mienh, benx zien yangh siang-jauv nyei mienh, meih nyei wuom nzang, meih gan ndo wuov wuom nzang mingh, gan jienv mingh, buangh zuqc haaix nyungc yaac baac, ndongc haaix aqc yaac baac, ndongc haaix go yaac baac, benx yangh siang-jauv nyei mienh gan jienv naaic mingh, maiv dungx da'nqaang mingh wuov norm guenx nyei dorngx, common ground, guenx nyei dorngx wuov maiv dungx da'nqaang. Se gorngv mbuo maiv zeiz yangh siang-jauv nyei mienh, mbuo ndongc haaix yaac daaih gan loz-jauv hnangv. Maiv haih. Meih maiv haih gan mbu'ndongx mingh, maiv haih. Maiv haih gan mbu'ndongx mingh. Meih za'gengh benx ziangh zien yangh siang-jauv nyei mienh fai meih za'gengh benx zien yangh loz-jauv nyei mienh hnangv? Maiv haih benx mbu'ndongx, maiv haih. So, if we are walking in our new life, those of us who have been baptized Publicly, we confess our sin. Publicly, we tell Jesus, "Today, I am willing to join you in death of my old life, in death, burial, and resurrection. My old life is being buried in the water. When I come out from the water, I am living my new life. My old lifestyle is dead, gone now." If that's the case, continue to live in your new life river. Live in your new life river. It doesn't matter how long it takes you. It go uphill, downhill, doesn't matter. Continue to live your new life in your new life river. Don't go back. We cannot go in between. You either walk in your old life or your new life. You either being flowed by the old life river or the new life river. We cannot be in between. Eventually, people see. People see your life, whether you are living in your old river, your lifestyle, or your new river, your new lifestyle. People can see. And God definitely knows. So the choice is for us to do that today. Leave the common ground. Leave the common ground. Make a decision which river you want to continue to flow your life in. We can change our old man into our new man. We can change our old house. We can paint it, remodel it, do something about it. Everybody wants to live in a new house. The Holy Spirit that comes into our life change our old man, our old women into a new person. Mbuo nyei maengc mv gunv loz mbuo buangh zuqc jiex daaih ndongc haaix, dingc hnyouv aqv. Dingc hnyouv, dingc hnyouv gan mbuo nyei siang-jauv, gan wuom nzangc mingh, mingh mv gunv mingh ndongc haaix go ndongc haaix aqc, gan jienv wuov mingh. Mv dungx da'nqaang mingh wuov norm dorngx, guenx nyei dorngx, mbuo nyei common ground. Maaih mienh camv haic mv kangv cuotv naaic. Mbuo nyei loz-maengc loz haic, la'hlopv haic. Liuc leiz, mv dungx dorh lui daaih jaa nyiemc mbuo nyei zuiz, tov Tin-Hungh tengx, bun mbuo aengx jiez gorn mbuo nyei loz-biauv loz-maengc mbuo haih zoux siang duqv nyei. Ninh nyei za'eix se dongh naaiv. Mv gunv mbuo zinh ndaangc benx diuv nyei nouh, mv gunv mbuo zinh ndaangc benx in-mbiaatc nyei nouh, mv gunv mbuo zinh ndaangc benx ndouv zinh nyei nouh, weic zuqc nyungc-nyungc meih oix zuqc zoux ei wuov nyungc nor, meih bun wuov nyungc gunv meih mi'aqv. Meih jangx gauh diuv, maiv haih guangc mv nduov diuv, meih bun wuov nyungc benx ndau wuov meih nyei bieiv gunv meih mi'aqv, ndoh meih mi'aqv. Weic zuqc ninh ndoh jienv meih, meih zungv maiv haih guangc mv ndutv, meih zungv maiv haih dingh. Ndouv zinh nyei mienh, meih buatc casino daaih haiz hnyouv ga'sie oix gau, ndongc haaix yaac oix zuqc bieqc. Meih benx wuov norm casino nyei nouh mi'aqv. Ninh gunv meih mi'aqv, ninh ndoh meih mi'aqv. Meih cingx daaih maiv haih wingc mv cuotv, meih cingx daaih maiv haih biaux mv ndutv, ndongc haaix yaac oix zuqc bieqc. Meih hopv diuv hopv in zoux nyungc-nyungc nyei, meih maiv haih dingh, meih maiv haih guangc ninh nor, bun cing gorngv meih bun leiz ninh gunv meih mi'aqv. Ninh gunv jienv meih, ninh ndoh jienv meih aqv. Meih cingx daaih maiv haih biaux mv ndutv, guangc mv ndutv. Yaagorpc Sou da'4 zaang. Se gorngv meih yiem nitv fatv Yesu, mbuo yietc zei yiem nitv fatv Yesu, mbuo yietc zei leih go yietc zungv mv deix aapv eix. Nduqc diuh jauv, nduqc diuh za'eix hnangv nyiemc zuiz bun Yesu, tov Tin-Hungh tengx. Naaiv benx nduqc nyungc haih tengx mbuo jaiv duqv ndutv ndoh mbuo nyei qaqv. The remedy, the solution to overcome being slaves to either alcohol, to drug, gambling, whatever habits that we have developed over the years, the solutions, the only answers, the only key is to be close to Jesus. The closer you are to Jesus, the farther away you are from all these destructive behaviors. May the Lord God help us to overcome being slaves to our old man and our old women. Let us walk in the new life. Let us walk in the new way. Let us continue to flow into the new river of life. Amen? All right. There are some special songs to be shared with the congregation. Mbuo maaih i ziex diuh ndo wuov lengc jeiv nzung, ndo wuov nyei oix juangc jienv baaux, ndo wuov mienh muoz mbuo longc diqv dien ziangh hoc, ndo wuov nyei mbuo yaac hitv deix dangh mbuo ziangx liuz mbuo aengx juangc jienv ndo wuov nyei daux gaux weic loz mbuo hmuangv doic. Hnamv daaih naaiv benx yietc norm qangx dongh jiu-baang hinc mbuo guaax hnyouv doic, hinc mbuo hnamv doic, hinc mbuo haih siemv duqv doic nyei jauv. Se ndo wuov tov Tin-Hungh tengx jienv bun mbuo borqv jienv naaiv nyungc nyei hnamv nyei mueiz maiv haih zaamv yiem mbuo nyei maengc. Bun mbuo yietc zungv jiez sin oc. Ndo wuov hiuv duqv ndo wuov ih norm qangx aqc bun ndo wuov, mv zeiz gorngv ndo wuov loz caux naaic oc. Yie jangx zuqc fuc yie ong hnoi yie mbuo text yie mbuo bieiv zeiv, ninh gorngv jiex waac nor yie haiz ninh gorngv weic zuqc ninh hnyangx-jeiv oc. Nziex mv nzunc naaiv benx zoux leiz-baaix caux loz liuz gorngv loz gengh nzuonx cuotv liuz ndo wuov hungh jaa tiuv leiz nor, ninh yaac mv buatc loz nor. Yie ninh haih gorngv liuz yie buatc yie haiz yaac hnyouv mun nyei oc. Yie jangx caux ndo wuov, mv baac mbuo nor mbuo dongh mbuo mv deix nor mbuo haih maaih qangx buangh loz nyei lorqc, mv baac yie sienx gorngv aqc bun ndo wuov loz nyei domh mienh caux naaic domh mienh nor, naaiv benx aqc nyei qangx bun ninh mbuo nor. Tov mv deix yie duqv nzung benx orn hnyouv nyei fai bun mbuo jangx jienv nyei waac oc. Yiem Ging-Sou, I^saa^yaa Sou 41 zaang da'10 yiemc. Tin-Hungh laengz waac bun Apc^laa^ham, liuz aengx laengz waac njiec bun Yaakopv. Yaakopv se benx Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Liuz aengx dauh dongh wuov deix ngaengc waac Tin-Hungh laengz njiec taux bun mbuo weic zuqc mbuo benx ninh nyei fu'jueiv, ninh ginv mbuo daaih. Hnangv naaic Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac yaac fih hnangv bun mbuo. Ninh gorngv, Maiv dungx gamh nziex, yie caux meih yiem. Maiv dungx hnyouv namx, weic zuqc yie zoux meih nyei Tin-Hungh. Yie oix bun meih henv yaac oix tengx meih. Yie oix longc yie baengh fim nyei mbiaauc jieqv buoz baav jienv meih. In Isaiah 41:10, the Lord makes a covenant promise to Abraham, which applies to all his descendants, to Jacob in this instance here, and also to us today. And God says to us, "Do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand." So this song, we hope, is an encouragement for Lo and his family, and also for us as we are going through things in our personal lives too. Tov bun Tin-Hungh nyei waac orn hnyouv meih mbuo yietc zungv oc, hmuangv doic, loz wuov Zanh Lingh Gorx, Zanh Nyaam, naaic nyei maa. Yie bun lingh meih gengh maaih zeiv fai? Oix zuqc maaih qaqv yaac zuqc dangx hngongx, maiv dungx ndortv-hnyouv, maiv dungx gamh nziex. Meih nyei Tin-Hungh caux meih dongh yiem. Tin-Hungh zanc-zanc caux meih yiem. Norm-norm Tin-Hungh zanc-zanc caux beiv yie. Norm-norm dorngx dongh meih oix mingh. The Lord imparts His mighty power. Remain in strength, remain in faith. Be not dismayed, be not afraid. The Lord your God abides in you. Almighty God is with you to guide you in your way. Almighty God is with you to guide you in all your ways. Yie bun lingc meih, yie bun lingc meih, gengh maaih ceix fai, oix zuqc maaih qaqv, yaac zuqc daamh tongx, maaih dungx ndortv jiex, maaih dungx gamh nziex. Meih nyei Tin-Hungh caux meih dongh yiem. Tin-Hungh zanc-zanc caux beiv yiem. Norm-norm dorngx dongh meih oix mingh. Tin-Hungh zanc-zanc caux beiv yiem. Norm-norm dorngx dongh meih oix mingh. The Lord imparts His mighty power. Remain in strength, remain in faith. Be not dismayed, be not afraid. The Lord your God abides in you. Almighty God is with you to guide you in all your ways. Almighty God is with you to guide you in all your ways. This next song will be in Mien, and we added the Taiv as a special dedication for Lo and his family. And it talks about, it's basically a farewell song, and it talks about the love that we have after we've been together. And even though we part now, God will still be with each of us as to give us strength to continue to serve Him no matter where we are. And although physically we are parting, our hearts will remain close, and we'll remember each other and continue to pray for each other. Juangc jienv yiem gauh bun zanc doic, mingh taux haaix tov Ziouv caux mbuo yiem. Tin-Hungh oix tengx mbuo dauh dauh zoux ninh ganh nyei gong, hnoi-hnoi dorh mbuo gan ninh mingh. Leiz nqoi doic maiv la'kuqv, zanc doic. Mingh taux haaix, tov Ziouv caux mbuo yiem. Tin-Hungh oix tengx mbuo dauh dauh zoux ninh ganh nyei gong, hnoi-hnoi dorh mbuo gan ninh mingh. Leiz nqoi doic, maaih la'kuqv, maaih hiuv mbuo haaix zanc cingx duqv buangh. Tin-Hungh oix tengx mbuo dauh dauh zoux ninh ganh nyei gong, bun nzaanx leiz doic laanh jangx laanh. Raaux jangx dorngx taux jangx ganh faix, yungz hengx ndaix korv Paa^saa Tin-Hungh, Paa Song Cuotv tungv tangx naaiv ganh ganh tin-lauh jaax tangx, zorngh nauc duqv guanh daaih maanc kaaix. Japv jaax baaix, japv jaax baaix, jaaix horngc haaix, jaaix horngc haaix, jaax daaih maanc paanv porng ganh ih dingc. สวัสดี มิตรชัย ในการงานที่เราจะทำ เอาล่ะ อะไรเราจะจากไป Laengz zingh Tin-Hungh bun dorh nzung guanh oc, nduov baaux nzung daaih orn mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei hnyouv yaac orn loz mbuo nyei hnyouv oc. Nduov haiz aqc duqv. Haiz nduov aqc duqv gorngv mv cuotv waac oc. Mbuo hiuv duqv daaih hnangv diuh nzung, a'jang diuh nzung gorngv nor, mbuo mingh daaih yaac tov Tin-Hungh caux loz mbuo dongh yiem, bun baengh orn bun qaqv meih mbuo. Mbuo Ging-Sou nyei waac mbuo kaux wuonv. Ging-Sou nyei waac se daaih Tin-Hungh nyei waac. Da'faanh mbuo souv wuonv Tin-Hungh nyei nza'hmien, maiv gunv mbuo buangh haaix nyungc zeqc naanc njiec taux mbuo nyei ga'hlen, Tin-Hungh yaac goux jienv mbuo nyei. Da'yietv nyungc mbuo oix tov Tin-Hungh bun loz mbuo nyei sienx fim caux naix mbuo nyei sienx fim, bun mbuo wuonv nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo ih zanc norm ziangh hoc buangh nyei jauv se daaih caaiv jienv ndau wuov domh nzoqc kuotv nyei douz wuov, hniev hniev ndongc naaic oc, bun meih mbuo ndau wuov jiex liuz mv norm qangx, yie hnamv daaih Tin-Hungh ceix fuqv. Yie haiz Ging-Sou maaih Ging-Sou nyei waac yiem da'yietv Bide ninh da'5 zaang wuov ninh gorngv taux ndau wuov, mbuo naaiv seix zaangc naaiv buangh nyei kouv naanc naaiv mv daan mbuo ganh hnangv. Mbuo dauh dauh mienh zungv buangh, mv baac mbuo buangh liuz Tin-Hungh oix ceix nyungc-nyungc bun mbuo. Hnangv nor mbuo buatc Yaakopv nyei maengc yaac fih hnangv nyei hnangv nor, ninh buangh aqc nyei qangx jiex liuz Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh. Ndau wuov buatc loz mbuo buangh nyei jauv naaic yie mbuo haiz hnangv nor, hnangv nor, mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux nyei aqv. Ndau wuov nduqc nyungc daaih daux gaux tov Tin-Hungh. Hnangv nor ndau wuov tov loz cuotv daaih gorngv deix waac bun jiu-baang liuz yie mbuo dangh tengx mbuo daux gaux hnangv nor. Haleluyaa. Mbuo nyei Tin-Hungh gengh longx gorqv. Zien nyei fai? Zanc yie kotv duqv fienx naaiv gorngv mbuo maaih dauh deix hiuv nyei oc. Zanc kotv duqv fienx naaiv gorngv ndie-sai dorh naaiv mingh sorc nor. Ndorm nor gorngv nor a'hmuangx taux ndorm nor gorngv nor hiuv duqv nor maaih hnyouv za'eix zorc. Nor hiuv duqv nor gorngv nor zuqc, weic zuqc paaix duqv siang, nor hiuv duqv zoux hnyungv nor, nor zuqc zoux bun ninh liuz nor gorngv ih ndorm nor, ih zanc jangx ninh taeqv gorngv ndie-sai dorh ninh mi'aqv. Nor zoux nor se zorc, mv zeiz gorngv gengh zorc weic zuqc siang nor haih paaix nor, bun jauv gorngv tengx baqv wuov mbuoqc daaih an jienv liuz, sorqv wuom maaih maanc bun wuom cuotv liuz bun wuom maaih maanc zaah mangc gaax hnangv nor, aengx daav seix daaih zorc nor. Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Tin-Hungh gengh longx hnangv. Meih mbuo tengx jienv daux gaux laengz zingh. These are happy tears, guys. Happy tears. 'Cause God is so good in my life. God has truly shown me over and over how good He is to me. You know, I'm leaving 2 days, and I didn't expect it all. Tomorrow, actually, tomorrow night, we're leaving midnight. I didn't expect all this stuff was happening, but my wife's back in the hospital again. And then yesterday and today, just yesterday, they said they don't know what else to do. They can't do anything because her surgery is so new that they don't wanna go back in there. And then because of, you know, today with the Super Bowl and everything else, the busyness, and they said they're gonna push it off to tomorrow. And, you know, that's her main concern was that she won't be able to see me off tomorrow. So she was, like, really, really sad. And I'm like, "Just trust God," you know. And then now she texted me about 10 minutes ago, said, "Hey, they're taking me down to have it drained, and they're gonna do a study on it, and trying to figure out some way to tackle this thing." So, you know, God is good. We know that God have a plan, so thank you. Thank you, y'all. Thank you for the love you guys have shown me since I've been in this community in 2008. Thank you for caring for me and my family. As we said, right, my parent told you guys, told everyone here, right, that, you know, when we came here, we don't have relatives or anybody that we know, close relatives. But in God, we're all one family. You guys have accepted us, family, in open arm, and you guys have done everything to care for us. So we thank you, and we love you guys, and I know that God have plans, and we just gotta trust it. And we know the devil will continue to do his thing, but you know what? God is good, and God will continue to prevail and show his mercy to us all. So thank you. Yie gorngv nor daaih laengz zingh Tin-Hungh, yie mv maaih waac camv lorqc, mv baac gorngv camv naaic, mv zeiz gorngv yie nzauh taux nzuonx lorqc. Naaic naaic mv deix naaic deix naaic yie hiuv duqv gorngv Tin-Hungh mbenc ndaangc nyei. Nzauh camv jiex dongh naaic nyei jauv oc. Ih ndorm se duqv laengz zingh Tin-Hungh aengx dau yie waac daaih gorngv, nor jiez gorn daav se ei zorc nyei baengc nor, mbuo yie gengh laengz zingh dongh taux deix jauv liuz. Yie mbuo nyei hnamv se mingh wuov ndaangc se dongh wuov njang hnoi hmuangx yie nzuonx nor oc, mbenc nzuonx ndaangc liuz, nzuonx mingh zoux sou. Zoux sou daaih liuz, gorngv duqv nor, duqv nyei sou ndaangc duqv nyei mbatv nor liuz zoux daaih, bun dorn yaac duqv mbatv caux naaic liuz, naaic nor nziex benx wuov, ninh haih benx wuov Janx-Taiv mienh, mv baac haih zoux duqv benx wuov spousal visa wuov mingh caux yie mbuo yiem oc. Hnangv nor nor, gorngv hnangv nor ndaangc yie mingh yiem jiez gorn naaic liuz, nor nqa'haav naaic se yiem naaiv yiem 5-6 hlaax, da'faanh nyungc sung nor ninh da'nqaang yiem wuov เดือน 6 dorn cuotv horqc dorngh, yietc zungv suiv mingh yiem wuov oc. Se yietc zungv naaiv weic zuqc yie bun mbuo zieqv duqv gorngv naaiv, naaiv mv zeiz gorngv yie nzauh taux nyungc oc. Yie mv nzauh, yie hiuv duqv gorngv Tin-Hungh mbenc ziangx nzengc aqv. Naaic mv zeiz nzauh nyei wuom-mueic cuotv se yie jangx taux nyei sieqv dorn, yie jangx taux gorngv Tin-Hungh haaix nongx bun yiem yie maengc oc. Hmuangx yie gengh mangc daaih maiv dorngx mingh aqv, mv hiuv duqv hnangv nor ninh yietc nzauh gau, ninh gorngv ninh mv hiuv duqv ninh hnangv nor haih daaih duqv buangh yie, njang hnoi yie cuotv jauv ninh mv haih dorh yie, mv baac ih ndorm ndie-sai gorngv laengz dorh mingh ih zanc dorh bieqc nyei nor zoux nor dangh nziex nor bun ninh nzuonx biauv, gorngv nor jiez gorn nor dangh nor bun dangh nor zoux ziangx nor nziex nor bun ninh nzuonx biauv nor. Laengz zingh Tin-Hungh, ninh laengz zingh mbuo yietc zungv tengx jienv daux gaux, laengz zingh mbuo yietc zungv hinc hnamv bun yie mbuo. Naaiv se mv zeiz gorngv mbuo mienh waac hnangv gorngv naaiv gorngv wuov joux waac goodbye, mbuo mv maaih goodbye oc. Mbuo hiuv gorngv nqa'haav hingv mbuo haih buangh, gorngv mbuo haih duqv taux wuov nor mbuo haih buangh doic nyei. Gorngv mbuo mv haih taux wuov nor, maaih norm hnoi mbuo haih buangh doic yiem wuov tin-dorngh oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh nor oc. Nor nyei waac zoqc se gorngv mbuo naaiv liuz tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv. Yie aengx gorngv camv jiex yiem nyei hnyouv daaih, yiem ndo jiex nyei hnyouv naaiv gorngv laengz zingh meih mbuo zipv yie mbuo. benx yietc dauh dorn, norm hoz dorn, mv baac mbuo tengx jienv goux, tengx jienv mangc, tengx jienv dorh hlo dauh nor, laengz zingh mbuo, laengz zingh Tin-Hungh nungx meih mbuo hinc hnamv bun yie. Mbuo